Kolejnymi światłami są światła drogowe. Aby je włączyć, należy najpierw włączyć światła mijania. Na pierścieniu po lewej stronie przekręcamy pierścień dwukrotnie. Uzyskujemy w ten sposób kontrolkę zieloną po prawej stronie, ale pamiętajmy, my musimy pokazać światła drogowe. Żeby włączyć światła drogowe, dźwignię znajdującą się po lewej stronie kierownicy odpychamy od siebie do przodu, tak żeby pojawiła się kontrolka granatowa, niebieska, która znajduje się po lewej stronie na desce rozdzielczej. Pamiętajmy, że światła drogowe znajdują się z przodu pojazdu, są to dwa białe światła po lewej i po prawej stronie. Zwróć uwagę, jak zmieniają się kontrolki. Z kontrolki zielonej zaświeca się kontrolka niebieska po lewej stronie na desce rozdzielczej po przesunięciu dźwigni do przodu. Od siebie dźwigni po lewej stronie kierownicy. Zabierając dźwignię z powrotem, wyłączamy światełka drogowe, zostają jedynie zaświecone światełka mijania, o czym mówi nam zielona kontrolka po prawej stronie deski rozdzielczej.